Даьдий Калжамассо, са цӀе Амина Бугаева ю, са 15 шу ду, тӀаккха хӀара сан нохчийн маттахь канал ю. Тахана вай капкейкаш йийр ю, шуна сурта ма-гарра. Амма дуьххьара ас Маликас, Доккас суна яла подарок йойтур ю. Ас нохчийн маттахь YouTube канал дӀайиллина дара, Маликас, Доккас суна цкъа чӀогӀа хаза подарок эцнарг. ХӀинца сан видеошка хаза ю, и коробка ма еллина, и хаза баснаш царний и пехаш го. ХӀинца ас гойтур ю шуна хӀокху юкъахь хӀун ю. ХӀорш Ӏайгнаш ю, царна тӀехь яздина, царна чу мацалц юьйду, миллилитр яздина, тӀаккха английский капш яздина. ХӀара цхьа жима кад бу, и цхьа кӀелахь цхьа резиновый цхьа хӀума ю, и шерашца шершит, тӀаккха хӀокху кад цац бу. Хьалха цхьа атта йолуш, жима йолуш чӀогӀа дика ю хӀара. ХӀара луьттарг ю. ХӀара боккха кад бу, жиманиг санна хӀокхунна буха резиновый цхьа хӀума ю, шерашца шершит. ТӀаккха и чӀогӀа дика ду. И цуьнан дизайн чӀогӀа хаза ю, и чӀогӀа дика ю. Иштта шкаф чу юллучунна цо дукха меттиг хьа ца лоцу. Дала сагӀа дойла аша дина совгӀат. Суна чӀогӀа хазахетара шуна. ХӀинца вай капкейкаш ян дӀадуьллу, вайна ши хӀоъ оьшур ду, тӀаккха 200 миллилитр шекар оьшур ду, тӀаккха вай уьш цхьаьна кегийр. ХӀинца вай 300 миллилитр дам чу тухур ю. ТӀаккха хӀинца вай 10 миллилитр сода чу тухур ю, и капкейкаш хьалаяийта. Юхана вай 10 миллилитр ванила чу тухур ю, мерза хилийта. ТӀаккха суна корица мерза ю, цунах 10 миллилитр корица чу тухур ю. Суна корица нохчийн маттахь муха олу ца хаьа, шуна хаахь, суна комментареш чу язйийр яра аша. ХӀинца вай и бода кегийр ю. ХӀинца вай 50 грамм налх микроволновка чу еш йина чуюьйтур ю. И дина доцуш 50 миллилитр шура чуюьйтур ю. ХӀинца вай бода кегийр ю. Кегийна яьлча, иштта го еза шу бода. Нагахь санна бода коча белахь, жимма дам тӀетоха еза шуна. ХӀинца вай дала бода цхьаьна, цундела вай капкейкашна формочкаш дӀанисйийр ю. И бода ийна а ца еш, капкейкашна формочкаш чу йоттийта там, ас царна бутылка чу юьту шайга бода, амма шуна сразу кад чуьра иза капкейкашна формочкаш чу дуьтуш атта хеталайта, иштта де мега шуна. ХӀинца и бода иза формочкаш чу дуьтучунна, иштта дукха ма йотту, иштта уьш духовкан чу йиллича хьалаер ю. ХӀинца вай уьш духовки чу яккхале стол тӀе тухур ю, уьш цига чуьра мох арабалийта. ТӀаккха уьш духовки чу цхьа 15 минота юттур ю вай. ХӀинца вай капкейкаш яьлла, тӀаккха вай иза формочка чуьра арайоккхур ю, уьш шелъялийта там. ХӀара капкейкаш чӀогӀа мерза ю, атта ю е, тӀаккха сиха йолу еш, нийса макаронаш санна. И капкейкаш яьлча, иштта гур ю шуна, тӀехула цхьа жима онда ю, чухула кеда ю. ТӀаккха чӀогӀа мерза ю. ХӀара капкейкаш gluten-free йолу шуна, просто дам, gluten-free дам царна хийцича. ХӀара капкейкаш еш дукха ца Ӏа, атта ю е, мерза ю. ХӀинца шайн чай ван а диллина мерза капкейкаш яа. Амма бисмилла аьлла диц ма делаш. Дела реза хуьлда шуна сан видео хьаьжжина. Шуна видео хазахетале, subscribe тӀетаӀе, тӀаккха ас Далла мукъ лахь шуна кхин видеош йийр ю.